pini press conference ke dua theke la son urgent akam la tong se kot pen donan kok lo athema chu ke dam tang pai krege thom arni ajolo ne anerlo ne ajoji nilo bordoloi la pen ke bibhikshon bordoloi banghini atiwa wate lalung atom phan to ko bari pu arong along papithi lot lo kapithi dam ko narle ne chini ne seta to ko bari hala hojai abordar along si bidam kok lo kithi ar pum ke inod phan ga se toxic than la pen inod bang khe apu si theng jordan busipu neli ke thek don long le tema ta neli arni si thom kep arni ke dam rong asor ni tum hananga than don la helo tiwa tum si na than don lo nanga than don la helo kithiar pum hala dak jong si kapithi pulo tante hala kithiar pum ke do thai ke avido nang ji avida ve la pen lan chotarai le lang a choi a pe ri long ta avi thang ta ve lan chotagali lang sendel anta pache thon pe mi pusipu ante la bangke kabata nangya bangke la inut le claim chot kali bangini le claim chot kali isia group tum si claim lo la pen ke pre plan man si claim lo la ke claim dam athe hapu hojai district nathua bangke bongali tado bengali tado mia muslim bengali tado la pen karbi tado hapu kopa bari pu karbi arong tado hapu mune karbi atum do olang hapu la pen pu to ko bari bangke lang lu atum rong sir kep do la pen adung are ye karbi atum rong sai sel non ka pheri me mi ke la helo police tum non anta la kapithi mune tum han no anta arrest rerang nep nela nilitum kama ke hang ke la helo arni si thom kep rai siar ni disia phan nilitum lo pidam lo nilitum ke hang la pen hala munitum rat atu an ke hang ke la helo la don nia a bordoloi atu amphan tiwa atu amphan la tum duk pikpak ahem ta mat plaster sai se duk pikpak la tum phan compensation lak kep e don lak kep tu ke pivek nangji la pen hala to ko bari border along hojaya border along hada police outpost bi serak nangji la pen la kapithi ve ka tom phan nep serak ra hasti bi serak nangji la helo ni tum ke ha la pen non ilitum ka pheri me me bangala helo ilitum chini lo jokta Assam chief minister mata la homprodayang bong mane kheyang bong kapacar vu ji alam lok se alang liganing je alang litum mathalo muslim phan papelang selet lote la pen tribal tum han papelang selet lote la pen tribal tum ta muslim phan lang selet lote pen akapre ka khey dum han lang selet lote tribal tum ta che do pet che lang pet pira che lang selet lote la BJP atum election haiji pusi hala tum kachisik kama thalo la pen hala ke claim ya phansi la akheng bong pachar wo ya phan lok se claim nang li tum chini lo ni tum la so puthak ha dispur police station long ta FIR pidam at la ni tum opposition atum and then no ni tum nge chima thanang ye bangke tiwa sigit thia pot lang lu sigit thia pot kapili dam ye son mene ye karbi atum si kapithi puji mene anke karbi atum pen tiwa tum un an che chok che theng po che pithi po hem me pa che kai lap po papi duk thu mu chot po anke BJP long dam si choning ridam chot nang kok po kado e tum ta ke chuja phan ne pok do kok ke pu chama thanang kok po ange vote ki pian ta hala BJP phan si pi thu RTT le po anke aku la son si ilitom phan aku nang dong sit account claim to bomb po la son phan si BJP tu che sik la si karbi tu manta la pe handak tiwa tu manta la pe akhai ka pre ka tu manta mia muslim tu manta alang litum anta che re pe me nang hada job handak pi thi thu the de dia phan
la pen ke haladak hem rit mi ka pache ke tu the de japan ka chepelang sellet akam ke claim tu the de japan hadak ka du eta chire pe mi nai ni tum pini ka ninge kang ke tong gore ke la hello ke tong te lo kre ke thomar ni si che plang bod ruinia pc ni tum ninge thurong la jo ke dam gar ni si thom ke bar ni si ke dam da si alam chini dam at pen si ninge lo anek karbia tum tiwa tum la pa khai ka pre tu anda non tha dak chire pik nai pichilot ta the koman ne phat itum chini lo la rss la pen mongo sena tu alang li tum ili tum amuni tum man pithi po la pen ke koi ke anu ka pre ka phan koi po la son vita thek la pen akoi son bang phere tu me hala kpla atum aphan bang ke thom lo ne pilene police tum nep lo pusipu baki nep ni lang tum hana nep chek gimini nep chek ma la tum phan unan pa pheri po la tum phan unan ther po nang tum le la kapi thi pu che krong det nun po mat karbia do man pa che krong det ta vida thek che krong det nun mo mos che tok nun an ke ni tum poisa nang pi dur det pu hadi son ta ko vi thu thek an ke la tum phan pasti krong det po thang bak be an ke tiwa tu tribal la tum an ke itum karbia tum hanang lang thu selet mu chot le po la potsi la ke kacheri nang ya kam non dak chot kali la ta dak la lang phera constituency lo MAC constituency lang pher MAC constituency si che plang la dak chot kali non tiwa pen karbia tum ke do ha doram la ta do ha amri ta do la pen Keroni ta do nilip Kopli constituency ta la pen dak ilitum Langhin constituency ta do Puloni ta do meni la pen dak dipu ta do la posi la karbi ke do an diwa tum ke do an kukia tum ke do an rengma tum ke do an dimasa tum ke do an boro tum ke do an garo tum ke do an la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum anta chire pik nang ji non la son ka pachipithi akam jok ta ka piklem long le det ja phan ke khang dun ja phan itum chire pik ni police atum itum chini lo police tum ke la ke ha minister chief minister ke pualing si claim po la tum mange ange chief minister mange bang kheng bong pachar wo ye phan lok se claim ange police tum da claim nang kok le po ange hala itum arlo ke do tum ta poisa mek pena job aja tu mangge la pen aja tu mang phan ke kither ka phiri pena job alang li tum ta ni tum si api thi pu che krong dun det ta thek aja tu mangge papi thi da kapi thi akam da papi claim tu det ta thek la tu ke la son ke che plang bom la long prek ta la sini li ning ya hai det la bangke athema komatsi itum ring ma pen karbiga kapache bohong lo lage ni chin ni lia mata arjudun long lo ni litum disia long ke dam hut disia bang pula sp phan hal lang dam than da ka che bohong yi do posipu disia bang pilo na tha telephone pen oh chini lo buge na tha disia phan se chini lo sp bang na tha disia phan sp bang na tha chini lo police ave force ave la si toy te den mo force do le te toy ji buge se ta hala sokki hola dum police army outpost army camp do hala people lo toy te de ande aku lan cho tagalilang ko people si cookie reng mala pen karbiatum police station long damlo sokki hola hala dakta fir people lo deng de lan te ke claim ke la ke police tu me claim dun lo ke di chini lo ke di la potsi ili tum lai hui chire nang ko police tu mat loge police tum aphan man loge japon lage chief minister tu minister tum si japon titi hala tum alama ling si claim lage la tung ge aina teng le claim ke li lage penang penunga aina teng claim kli la tum ke la si non il tum chire nang ko la si non amat la district administration tum haladak police outpost bidam serak ni la pen meeting dolote karbia tuman meeting do chot la punang ni anlo te hala akapre ke tungge kopini ke chingwai ho nange tek pu matha thurong yi la si meeting do lo pulote akhai kapre ke tum ban si do rapet titi nangi meeting peace meeting e do nang po ningang sam ke do ya phan la si non nili kado e phan ta cho ningri lo athema chini lo
ถ้าdi masa pen karbia tu kasi chok ho di 2004 running kan September ingkoi rener ke barni sinitung karjulong dak manjalong di masa bang thom phan ka pithi otorik soka solai tum pu body aphek anta ulai at pu body aphek anta san at pu body gi angen news along e pi lo NSCNIM dum sigi claim pu sia da ka to ko pu NSCNIM naga tum le piak kang lo man ragna pithi po boru di masa to amphan ange hakka etek thu bange karbia phan ngan de nili hala so pe ta chini dun lo la si bohim lang thasa ke hai pen ni telephone banking ki phit lo la ka chini dun pen 28 September ni je itum bong di masa pen karbia phana pa chok ye phan se claim lo la ke pu ne pu aposin nang ta di masa do manje thanon ne ta karbia to manje than po pu la si karbia tum phan lang phera na thu pen la pen Hawaii pur na thu pen ta che terek at nun pun ni tum pu dun thurong che dan ri athe ka che dan lo te lage Assam police agency che dan nangi Assam police tum si claim ke la ke neli tum chini de ala sohut la si karbia tum ke rem gali mute pape kat at la buson si ni tum weekend te ala sohut la si non ta hala sohut ta non ke kapithi ke tiwa phan dima mia tum arong adung si ke claim da ba dead body handak si bidang seta tewar phak ta thek karbia tum pukok ta thek komanne mo pen pu adlo komanne karbia phan therama poisa piama chikrong dun detta je plan thek ilitum confession police confession ke police angno kaning je alam ke hala court along ke deng de ji ma ti di de ningje tame nang pomat paningje detta thek an ke tiwa pen lang lu pen karbi ka che chok si je plan po athema karbi pen tiwa ke che chok che pen lang no mat ke akaprek pen an che chok lap lu akaprek tribe atum pen an ke che chok lap lo che pithi lap lo se ta tiwa tu men claim klelang la potsi itum chire pik nangi not la si pini nang litum phanang ke hang ra nang rat atum phan ka chon ningri ba ke than ka peri alam nili la si ningjelo kardong